warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, sanak tiang, Adinda Dane Kepala Desa Muncan, lalu Faizin, saq tiang hormati, saq tiang cintai. Alhamdulillah, jelo niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang kesehatan, keafiatan, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalam rangka ngiring hadiri acara perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu dengan sebuah harapan, mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku peromboq amal ibadah saq teterimaq serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, saq nenten kanggo kosong, saq nenten kanggo ndeq araq, saq nenten kanggo hampa dari hati tiang pelungguh masing-masing, ndeqn kanggo hampa oleq daden tiang pelungguh masing-masing. Setiap saat, setiap waktu, yakni minimal araq telu hal. Sepanjang irup tiang pelinggih, cukup jari modal teniki araq telu hal niki. Karena niki jari modal besar tiang pelinggih, boleh hampa, ndaq boleh kosong modal niki leq dalem atin tiang pelinggih. Saq pertame adalah rase hormat, rase takzim, rase cinte, rase seneng, rase bahagie, rase cemoh tiang pelinggih isiq sebab kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib tecemoh, wajib teseneng, wajib tiang pelinggih bahagie, bersukacita isiq sebab kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tiang pelinggih wah tesenjuluq siq gumi alam saq lainan. Sebangsen manusie terlambat cemoh. Leq samping terlambat, araq juaq dengan saq ndeq mele cemoh kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. Seluruh gumi alam niki sebangsen tetaletan, sebangsen gunung, sebangsen batu, sebangsen laut serta isinya, empaq saq araq, binatang saq araq, hayawan yang ada, tumbuhan saq tumbuh, seluruh penduduk langit niki adalah seneng gembire isiq sebab kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkecuali Araq makhluk Deside Allah Ta'ala saq merase kalah pengaruh, merase pengaruhnya berkurang, merase kepentingannya terganggu isiq sebab kelahiran Deside Nabi. Maka meriq ndeq demen, bunsek aten, ndak menerima kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni setan dait iblis. Maka lamun araq manusie dari golongan manapun, dari kelompok apapun, saq ndeq demen araqang maulid, ndeq mele araqang maulid, ogah ndeq mele araqang maulid, maka dengan ini adalah tamen masuk dalam golongan setan, golongan iblis. Maka saq ndeq kanggo nenten araq, nenten kosong leq dalem aten tiang pelinggih adalah rase cemoh seneng tiang pelinggih kelahiran Deside Rasulullah. Harus teseneng. Cuma minimal berembe ntan tiang pelinggih seneng niki persoalan. Berembe ntan ngiring tiang pelinggih cemoh. Berembe ntan tiang pelinggih merayang kesenengan tiang pelinggih terhadap kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saq mun tiang pelinggih melaksanaan niki adalah merayakan hari kelahiran junjungan alam. Nenten araq dengan saq lebih mulie ketimbang Deside Nabi. Maka tiang pelinggih harus dengan cara takriman wa ta'ziman, penuh hormat dan pengagungan dari sisi apapun. Lamun ngiring hadiri acara Maulid Deside Rasulullah. Mangkin peririq juluq teh. Peririq casing tiang pelinggih. Peririq daden tiang pelinggih. Peririq keadaan tiang pelinggih. Keadaan tiang pelinggih secara zahir, keadaan tiang pelinggih secara batin. Keadaan tiang pelinggih, kehadiran tiang pelinggih secara zahir mangkin niki ngiring peririq juluq. Sambit ngiring peririq, karena tiang pelinggih hadir leq majelis maulid niki hakikat adalah nyeket Zoom meeting kance Rasulullah sallallahu alaihi, nyeket video call kance Rasulullah. Meme-meme, ariq-ariq, anak-anak tiang, silaq peririq posisin tejulu. Peririq zahir, peririq batin. Kembeq ndeq semen isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kembeq tepanto langsung tiang pelinggih mangkin niki isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lamun Pak Kepala Desa tetelpon siq Pak Bupati, "Ariq, mbe taoq?" Laguq video call. Kire-kire bani neq ndeq betangkong taoq ndeq? Kire-kire bani neq lekaq kuacen siq adinda kepala taoq ndeq? Kire-kire bani neq betelosor taoq ndeq? Kire-kire bani sule neaq napi aran neaq meok-meok taoq ndeq? Pastin apeq adep, pastin apeq sebengen juluq sendeqman nyambung kance Bapak Bupati. Semenikan tiang pelinggih adalah nyeket video call, Zoom meeting kance Deside Rasulullah, maka jagaq gati adep tiang pelinggih, terutama batin tiang pelinggih, terutama atin tiang pelinggih, lisan tiang pelinggih, keadaan saq monyan, sikep, tata caren tiang pelinggih menghadiri maulid Deside Rasulullah. Saq mut takutang, yang kita khawatirkan jangan-jangan isiq sebab tiang pelinggih berucap salah, jangan-jangan karena cara kita, tatiti taten tiang pelinggih keliru, sehingga membikin ngengos Deside Rasulullah sallallahu alaihi Ndeq tepandang siq Deside Rasulullah, mbeh ke andang Deside Rasulullah. Timaq tejaq nyeke video call laguq ndeq teserep isiq Deside Rasulullah. Berarti tiang pelungguh belum nyambung 100% kance Deside Rasulullah. Saq paling mun tetakutang adalah isiq sebab ucapan saq sugul, tapi bernilai meremehkan dan mengentengkan, menyepelekan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita khawatir isiq sebab caret saq berhadapan kance Deside Nabi, kurang sopan terhadap Deside Nabi, takut-takut telaun tecabut sampai akah keimanan tiang pelinggih. Naudzubillah. 2 tahun yang lalu, maulid saq uiq, maulid saq juluan. Maulid tahun julu, Sukmawati Soekarno Putri, bijen isiq Presiden Republik Indonesia, proklamator kemerdekaan bangsa negara tiang pelinggih, membikin sakit perasaan umat Islam. Napi lagin dengan saq ndoweang Islam, napi lagin dengan saq gamel ataupun ye jauq Islam. Tersinggung. Araqan tedengah lagu keroncong ketimbang tedengah dengan ngebang. Araqan tedengah dengan lagu bekeroncong senu ketimbang teindeng dengan saq nyeke ngebang. Ila mun saq ngebang memang suare ndeq solah. Mungkin iya. Akan tetapi nilai komandangan saq kene Allahu Akbar adalah jaminan Deside Allah Ta'ala, "Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Masya Allah, tiang melihat di antara bija jari saq baruq niki, tidak sedikit di antara bija jari maupun wali meneteskan air mata. Nangis, menangis kegembiraan. Kira-kira lamun pinter bija jari maraq saq baruq, terus kontes bekeroncong, kira-kira araq yaq nangis tao ndeq? Insya Allah nenten araq genangan air mata. Akan tetapi yang dibaca adalah lantunan ayat Al-Quran yang jaminannya adalah wajilat qulubuhum, bergetar hatinya, takut kepada Allah, rindu kepada Allah, cinta kepada Allah, maka tidak terasa air mata menetes, air mata kebahagiaan. Dengan saq kadu konde jauh lebih cantik ketimbang dengan saq kadu jilbab. Berarti perintah Deside Allah Ta'ala, "Ayyudnina min jalabibihinna," untuk menarik lebih bawah lagi ya cara neq pasang jilbab. Entat saq patiq perintah Deside Allah Ta'ala akan lebih bawah derajatnya ketimbang dengan saq kadu konde. Ie unin dengan saq kurang iman. Sukmawati Soekarno Putri. Ie unin araqan dengan kadu konde ketimbang kadu jilbab. Ya pantes araq kecocokan. Lamun dengan kadu konde bekebaya, terus lengan baju ataupun betek tangkong entah pegelangan tangan. Terus kereng adalah kadu batik yang solah, cantik, araq kebagus. Ketimbang dengan saq bejilbab, laguq penggitan tunggak betek. Araq kecocok. Araqan dengan bekonde ketimbang dia pakai jilbab, laguq penggitan. Lebih bagus dengan saq besapuq, laguq kadu pakaian adat saq solah, ketimbang dengan besorban, laguq belondan. Niki araq kecocok. Laguq menghina dan menyepelekan, mengentengkan, meremehkan perintah Deside Allah Ta'ala dengan saq bejilbab, nuq lengeq-lengeq dengan saq solah adalah dengan kadu konde. Niki yang membikin saq epen syariat niki tersinggung. Saq paling menyakitkan dengan cara ucapan, yakni lebih baik ziarah ojok makam Soekarno ketimbang ziarah ojok makam Rasulullah. Kira-kira cocok tawa ndeq? Kira-kira kena tawa ndeq? Tiang pelinggih wajib hormat Bung Karno. Harus tehormati Bung Karno, mben jadi presiden pertama, mben yang mengantarkan tiang pelungguh ke gerbang pintu gerbang kemerdekaan. Harus tehormat. Akan tetapi kalau dibandingkan selaras sejajar doang kance Deside Nabi, Bung Karno niki ndeq naraq setain kungkuq ketimbang kemuliaan Rasulullah. Salman Rushdie, penulis India, memposisikan Deside Nabi laeq nomor 4. Dituntut oleh OKI, dibawa, digeret ke pengadilan internasional, tehukum 18 tahun. Arswendo Atmowiloto dengan Jawa Tengah, tahun 89, menghinakan Deside Nabi, memposisikan Deside Nabi dalam tulisan siapa yang berpengaruh di dunia. Saq pertama adalah Pak Soeharto, saq kedua adalah Pak Habibie, terus ke bawah memposisikan Rasulullah itu nomor 20, digeret ke pengadilan, tehukum 20 tahun. Maka dua niki adalah meninggal, mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan tercabut keimanan, dihalangi untuk mendapatkan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki laeq, dait jaoq taoq. Niki jaq uiq jelo Selasa. Jelo Selasa saq uiq tanggal 26. Jelo Selasa saq uiq Sukmawati Soekarno Putri mengadakan ritual pindah agama oleh agama Islam ojok agama Hindu. Kembeq niki tercabut akah keimanannya niki, isiq unikanan saq baruq nyinggung kehormatan Rasulullah. Naudzubillah. Iya saq tiang pelinggih ndeq kanggo terjadi. Parap-parap laun tercabut keimanan tisiq Deside Allah. Maka tiang pelinggih saq pertama ndeq kanggo kosong leq dalam atin tiang pelinggih, leq daden tiang pelinggih adalah adeq saq cemoh-cemoh karena kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedua, saq nenten kanggo ndeq araq. Ndeq kanggo ndeq araq leq dalam diri tiang pelinggih niki sepanjang hayat tiang pelinggih. Napi lagi tiang pelinggih dari maulid ke maulid. Saq ngaraqang maulid niki leq setiap masjid, setiap musala, setiap gubuk, setiap dasan ngaraqang maulid. Saq ndeq kanggo araq, ndeq kanggo ndeq araq, ndeq kanggo kosong adalah uswatun hasanah, suri teladan. Kita ambil contoh yang bagus, sesolah-solah contoh leq dalam diri kehidupan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Suri teladan yang baik tercermin dari sikap pemargin Deside Nabi, entan nyerep Deside Nabi, entan melinggih Deside Nabi, entan bebase Deside Nabi, entan medaran Deside Nabi. Adab. Dari segi adab, titi tate, remeh, enteng, sepele, tapi prinsip. Ye saq kurang tante aji siq jamaah. Contoh, merentat saq ngiring niki. Niki memang luar biasa. Araq buah, araq jaje, araq aiq, saq katur leq julu niki. Lamun kurang adab, lamun kurang ajar, lamun kurang tan aji adat, adab tata krama, niscaya oneq noh bis anggur niki. Yang geteq doh. Laguq mbe oleq lejuq, mbe oleq semel teaq begeteq, mbe oleq semel teaq nganget, mamiq mabiq saq lebih lingsir leq bawaq, ndeq naraq katurang maraq rue niki. Mungkin jaje-jaje kotaq, laguq saq niki no ndeq naraq. Ye ampoq tang bani semen inem aiq karena pelungguh sami selapuqne adalah katu. Nah, yang kurang sopan adep titi tate jamaq doang nganget. Ye side serioqang, mbe ruen dengan saq bedoe adep, mbe ruen dengan saq ndeq nuah ngaji adat. Ya, kembeq jari niki, ya hiasan doang. Mbe taon berfungsi, bungkus, bung. Bungkus. Suri teladan yang baik. Dari sisi apapun, cara pemerintah. Ya jari pemerintah, jari pimpinan, ya jari tepimpin, ya jari kuli, ya jari dagang, jari pegawe, jari napi pun juaq, ya jari tuan guru. Adep saq ndeqn kanggo piwal adalah cermin utama adalah Rasulullah. Leq sopoq waktu, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terauhin isiq Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Sayyidina Abi Hurairah parek tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq oleq tandang Sayyidina Abi Hurairah wantaq ngejek. Tandang Sayyidina Abi Hurairah bergetar. Napi aran, sempoyongan. Tandang Sayyidina Abu Hurairah. Melenggih leq arepan Deside Nabi, matur tipaq Deside Nabi gemetar. Terbata-bata Sayyidina Abi Hurairah matur tipaq Deside Nabi. Deside Nabi tetakenang siq Deside Nabi, "Ya Aba Hurairah, ma laka ya Aba Hurairah?" Kembeq, wahai Abu Hurairah? Basen Abu Hurairah, "Ju'un ya Rasulullah." Lapah tang ya Rasulullah. Lapah tang ya Rasulullah. Tetakenin siq Deside Nabi, "Pire jelo ndeq mangan ya Aba Hurairah?" "2 jelo 2 malem ya Rasulullah." Ukuran tiang pelinggih normal juaq, lamun te ndeq katurang, ndeq medaran 2 jelo 2 malem ngejek. Abu Hurairah manusia biasa, memiliki kecerdasan yang luar biasa. Hafal hadis Deside Nabi ndeqn kurang leq 300.000 hadis Deside Rasulullah. Akan tetapi ketika kebutuhan kemanusiaannya tidak terpenuhi, 2 jelo 2 malem ndeq medaran Sayyidina Abu Hurairah ngejek. Sehingga gading Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tedemak gading Abu Hurairah. Besentuhan gading Deside Nabi kance gading Abu Hurairah. Besentuhan gading saq paling mulia dunia akhirat kance gading sahabat yang mulia. Tedemak gading Abu Hurairah, teperapet jok kembokan Deside Nabi. "Ape tie Abu Hurairah?" "Batu ya Rasulullah." "Araq pire batu tie ya Abu Hurairah?" "Araq telu ya Rasulullah." "Aoq, aku 3 jelo engke ndeq wah mangan. Aku 3 jelo engke ndeq wah mangan, aku 3 jelo engke ndeq wah benasiq, aku 3 jelo engkah berembe ruen ruti ndeq taon." Napi artin? Ketika derita menimpa sahabat, ketika derita menimpa rakyat, Deside Nabi paling julun rasaang, Deside Nabi paling julun idap derita. Tapi ketika para sahabat dan umat saq lainan merasakan kenikmatan, kebahagiaan, paling murin Deside Rasulullah berembe idap kebahagiaan niki, Deside Nabi saq paling murin merasakan kenikmatan itu. Niki adalah ilmu tiang pelinggih dalam memanage kepemimpinan. Kak, lamun araq RT, RW, ataupun kadus, lebih-lebih kepala desa, nyerang bait bagian bejulu. Bares murian bait. Lamun ndeq araq sisen bareh, masyarakat berpikir, "Eh, Pak Kepale ndeq naraq ya neme." Muandin pada secangkir niki mangkin. Maraq keluiq tesaq niki. Pada secangkir doang ngaturang tipaq Pak Kades. Mu pira cangkir jarin niki? Kan lueqan jarin bagian beliau ketimbang bagian tiang pelinggih. Cerminan tiang pelinggih, lamun tiang ikuti akhlak mulia Deside Nabi, ndeq tiang ini kecewa. Ndeq tiang pelinggih ya ini rugi kalau meneladani akhlak mulia Deside Rasulullah. Oleh karena itu tiang pelinggih diberitahukan oleh Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Saq ketelu, saq terakhir. Saq ndeq kanggo kosong leq tiang pelinggih adalah ar-raja, rasa harap tiang pelinggih tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi mut harepang? "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sai-sai agungang, sai-sai rayeang jelon kelahiran kaku, wajib keq tolong ngelemaq leq jelo kiamat. Berembe-rembe kesusah, berembe-rembe kebeleq dose, berembe-rembe kelueq salaq menyangkut Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tepoloq leq Lombok niki dosen tiang pelinggih, ndeq naraq langan benang yaq teantuq, ndeq naraq langan bulu yaq toros, isi jejet dosen te leq Pulau Lombok. Ande naq tepoloq dosen tiang pelinggih oleq pulau-pulau se-Indonesia, ndeq naq bau kesereng dan bau kesemaiq isiq kelueq dosen. Laguq tiang pelinggih ndeq kanggo putus ase, pasti nte tican syafaat isiq Deside Rasulullah. Berkat tiang pelinggih saq rayeang maulid Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih maraq basen Adinda Pak Kepala Desa saq baru, ini adalah modal utama tiang pelinggih. Niki adalah aset tiang pelinggih. Niki adalah kita sedang beransuransi, menanamkan asuransi akhirat tiang pelinggih. Insya Allah akan menjadi wildanum mukhalladun bi akwabi wa abarika wa ka'sim mim ma'in, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Araq dua grup lemaq. Araq dua grup lemaq leq akhirat. Dengan saq selalu mendapatkan kalimat salamun qaulam mir rabbir rahim. Sai niki adalah dengan saq timbangannya amal ibadah lebih lueq ketimbang dose bande. Tiang pelinggih araq saq tepedait siq Deside Allah Taala, araq saq lalang semenit, araq saq lalang sejelo, araq saq sekali seminggu, araq saq sekali sebulan, araq saq sekali setahun. Bahkan araq dengan saq bedait kance Deside Allah Taala sekali seumur-umur leq dalem surge. Tapi niki sudah termasuk dengan saq salamun qaulam mir rabbir. Kelompok kedua adalah wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Sai niki dengan saq durhaka tipaq Deside Allah Taala, mbe lain adalah mereka-mereka yang diceburkan dengan cara cuma-cuma, dengan saq teceburang juk neraka Jahannam dalam keadaan bi ghairi hisab. Ndeqn paye tetung julu amal ibadah, ndeqn paye tetung julu ruan timbangan, kembe secara otomatis karena mereka sudah termasuk golongan orang-orang durhaka, maka bi ghairi hisab juaq yen tan tetamaq jok neraka Jahannam Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq telu konsentrasi Deside Nabi lemaq. Paling susah, paling sibuk, paling tegang dengan leq akhirat lemaq adalah ngeragen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq mahsyar niki, masya Allah, ndeq naraq daun kelor selembar taoq teq benaung. Sehingga bije jari saq baruq niki wildanum mukhalladun. Tabesen. Ie jauq aiq gelasan niki. Maraq aiq gelasan saq tetenteng. Leq mahsyar niki ie lampaq. Mbe lain? Ngelening. Leq mahsyar. Araq sopoq dengan mae kembe endeng aiq tie. Sengaq wah ndeq tahen laloq bedak, ndeq tahen laloq isiq kehausan. Mae kembe endeng aiq tie. Nongaq kanak saq baruq no. Demen nongaq, ndeq ie amaq ke side. Ndeq ie mamiq tang pelinggih. Ndeq ie inaq ke side. Liwat. Saq mun boyaq adalah yan lalo boyaq inaq amaq. Ie awinan mun tang peseq paq kepalen baruq coba pesilaq nganjeng, mbe ie walin senu. Mulen oleq awal neq penganjeng isiq paq kepalen sampe akhir. Dong taek antun dengan. Sengaq kembe, lemaq juaq ie ntan tabsen maraq saq baruq niki. Muq ternyate ndeq ie amaq telemaq, ndeq ie niniq telemaq, ndeq ie baloq telemaq, ndeq ie embiq telemaq. Sai yaq mauq syafaat, sai yaq tolong tiang pelinggih. Karena dengan saq perajahin Al-Qur'an, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allama." Sebaik-baik leq antare kamu adalah dengan saq berajah Al-Qur'an dait ajahang dengan saq bace Qur-, dengan saq berajah bace Qur'an dait dengan saq ngajahang bace Qur'an niki terus njuk atas, inaq, mamiq, papuq, niniq, baloq, embiq, keletiq, terus selamen araq iman ke atas, ie tepasangang tahta isiq Deside Allah Taala, jari penanduk dengan niki adalah menjadi ahli Qur'an. Mudah-mudahan teterimaq siq Deside Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Taon konsentrasi Deside Nabi leq telu taoq. Saq pertame adalah leq mizan, nyeken saq tetimbang amal ibadah. Tepanggil tiang pelinggih, ndeqn tepanggil gerombolan, ndeqn tepanggil berkelompok-kelompok, dipanggil satu orang, satu orang, per orang, per orang, tan tiang pelinggih tetaek jok timbangan senu. Laguq karena kehadiran tiang pelinggih dirasakan mangkin niki karena seneng tiang pelinggih, ie jari tabungan telemaq leq akhirat. Ndilalah tekican siq Deside Allah Taala nyeken saq tetimbang amal ibadah senu, nyeken melinggih leq mizan Deside Rasulullah. Mun serminang ruen umat Deside Nabi lueqan amal ibadah, kecet ruen pahale, lueqan durjana, durhake, maksiat. Sehingge tepoloqang sorban Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deside Nabi poloq sorban, to leq amal ibadah saq solah. Tepoloq. Sedang, napi aran, sekedar sorban doang tepoloq, wah ntaq kedoet rue amal ibadah tiang pelinggih teterimaq siq Deside Allah Taala berkat sorban Rasulullah. Laguq lamun Deside Nabi kebetulan melinggih leq mizan. Laguq lamun kebetulan Deside Nabi ndeq melinggih leq niki, mbe taoq? Faman utiya kitabahu biyaminihi fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Lamun dengan amal ibadah senu terimaq sertifikat catatan amal ibadah senu adalah isiq ime kawan, wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Kembali kepada keluarganya dalam keadaan senang, gembira, bahagia. Sebalik, wa man utiya kitabahu wara'a zahrih. Bagi dengan saq terimaq ruen amal ibadah senu isiq ime kirin muq oleq bungkak malik oleq terimaq njaq. Maka niki tidak ada pilihan lain. Itu adalah hari pertama awal dari penyusah saq ndeq naraq bates terkecuali mendapatkan syafaat Deside Rasulullah. Saq kedue leq sirat. Leq sirat niki, ketipis sirat niki maraq unin saq araq leq Daqaiqul Akhbar, bulu niki pecah 1000 muq berembe jaring ketipis. Bentangan sirat tete niki perjalanan 3000 taun. 3000 taun lemaq leq akhirat, ndeq 3000 taun leq dunie. 1000 taun taek, 1000 taun ngentulang, 1000 taun lurus. Muq kire-kire nyeket saq tepanggil Ustaz Lalu Zulkarnain. Mbe Ustaz Karnain? Liwat. Muq asam urat kambuh tu. Kambuh asam urat entut. Kedengger-dengger asam urat, asam urat dose. Lamun melinggih Deside Nabi leq niki sirat, Deside Nabi ndeq nuah betelah, "Ya salam, ya salam, sallimna wal muslimin." Ya Allah, peselamet gamaq umat kaji aden saq sampe to leq potun sirat seno. Insya Allah tiang pelinggih selamet. Laguq lamun ndeq melinggih Deside Nabi, mbe lain taq boyaqan? Mbe te taq boyaqan? Napi siq taq telpon? Terkecuali sentralang hubungan tiang pelinggih kance Deside Rasulullah, memperbanyak selawat. Malem tanggal 1 bulan Maulid saq uiq, malem Jumat, sampun pesilaq pelungguh sami, silaq tengiring baca selawat, lamun bau 1000 sejelo semalem, 500 kenyelo, 500 kemalem. Include sampe tanggal 30 jelo Sabtu saq yaq dateng, insya Allah selawat tiang pelinggih 30.000, insya Allah yaq dateng dengan 300.000 pahalen selawat tiang pelinggih, karena saq sekali adalah tebales 10 kali siq Deside Allah. Berkat selawat tiang pelinggih, insya Allah, mudah-mudahan nyeket saq hadir to leq sirat niki, Deside Rasulullah nyeken hadir juaq panto perjalanan tiang pelinggih, sehingga tiang pelungguh mauq syafaat Deside Rasulullah. Saq terakhir niki leq haud. Haud niki adalah telagen Deside Rasulullah. Mesaq-mesaq Deside Nabi nduweang telage. Ruen warnen aiq lebih bening dari air yang ada. Lebih manis isiq madu saq araq. Lebih putih dari air susu yang ada. Inna a'tainakal kautsar. Sai niki saq teican siq Deside Nabi, langsung tesedokang isiq Deside Nabi, secangkir, segelas niki. Langsung teican siq Deside Nabi, jari hadiah, insya Allah tiang pelinggih, et langsung tehadiah segelas aiq siq Deside Rasulul. Amin ya rabbal alamin. Sai-sai mauq inem, sampunang naq sampe segelas, selegek. Araq selegek doang. Aiq Kautsar niki, la yadzma'u bihi abada. Ndeq neaq tekican bedak selame-lame. Ndeq neaq melet nginem selame-lame. Allahumma asqina bi ka'si nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatta la nadzma'u bihi abada. Ya Allah, icanin gamaq kaji secangkir aiq Kautsar Nabin pelungguh, Rasul pelungguh, sehingga lemaq leq jelo dengan saq bedak, selapuq kaji ndeq teaq bedak. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Saq paling akhir, niki karena sampun asar, tiang juk niki perapen. Saq paling akhir, lamun araq leq bija jari niki saq kelas 6 ataupun timaq jaq sampun SMP, laguq saq laki doang. Saq laki doang. Lamun kayun, lamun ndeq kayun, ndeqn kembe-kembe. Laguq tiang sanget sitang melet. De pengaji, de poloq niki leq bale, saq niki leq lopan. Uiq dateng arsitek, kan, yaq gambar ruen asramen niki. Insyaallah lemaq aru araq sumbangan berugaq. Ye juluq yaq taun kedek-kedek yaq apalang Al-Qur'an. Araq bija jari niki yaq tunas, lamun ndeq bau mangkin ya lemaq taun ajaran baru. Nggih biase marentan pondok-pondok pesantren saq lain. Cuma ndeq kanggo jauq kereng uleq bale. Ndeq kanggo jauq kereng uleq bale karena sampun tesiepang leq niki bale. Araq lime londong setiap anak. Isiq tanduq. Mbe-mbe lain kedek, mbe-mbe jaq juaq lain, lamun kadu kereng niki berarti santri Raudatul Mustafa. Raudatul Mustafa aran anu niki. Raudatul Mustafa artin adalah kebun Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafalang Quran, terus empat matan, yakni matan Jurumiyah, matan MRT, matan Alfiyah, dit matan Nazam Maksud, niki harus hafal selama 6 tahun. Uleq hanya dua kali dalam setahun. Ndeq kanggo teboyaq, ndeq kanggo tejangoq selama sebulan, uleq teserah. Nah, selanjutnya jaq seminggu kanggo teboyaq, bilang jelo kanggo teboyaq, suahan saq isah. Nah, iye to de tesang diriq, de mbe engkah pelajaran, mbe engkah mauq, mbe ruen titi tate adep tate keramen bije jari niki te. Nah, 6 taun leq nike, insya Allah mudah-mudahan sejalan kance cite-cite dan niat, mudah-mudahan menjadi anak yang bermanfaat, minimal bagi diri dait keluarge, bermanfaat untuk umat. Nah, saq mangkin, ek tunas leq niki muncan, lamun ndeq bau telu, ya mane-mane sekeq te. Niki muncan. Karena leq taoq pengajian-pengajian saq lain juaq mentang jatahang telu, lamun ndeq bau sekeq. Nah, insya Allah untuk asramanya yang tebangun mulai bulan saq niki te, ngelunsur dukungan pelungguh sami te. صل وسلم دائما على أحمد، صل دائما. والآل والأصحاب من قد وحدا. والآل والأصحاب من قد وحدا. صل وسلم دائما أحمد. صل وسلم دائما على أحمد. والآل والأصحاب من قد وحدا. والآل والأصحاب من قد وحدا. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا. والآل والأصحاب من قد وحدا. Mudah-mudahan teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matur tampiasih atas dukungan pelungguh, matur tampiasih atas perhatian pelungguh. Mudah-mudahan tiang pelinggih mekeican sehat walafiah, tegampangang rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizqan halalan thayyiban wasi'a, tercapai segala hajat, tejauh oleh segala macam fitnah fil hayati wa ba'dal mamat, keican keturunan saq alimin alimat, salihin salihat, bakti taat tipaq kedue dengan toaq selamet dunia akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, tegadingang umur tiang pelungguh dalam keadaan husnul khatimah, jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.